Le, na pan kit u tiuvin, bong khat bong ni jong kasei kit mai thei nalai ahin, hia chu la sah pet le i din diu, i lam diu na, i tou chim louna diuva. Hutilou a na tou tou le na gim diu ahi jeh a chu. Le tunia thupi in man kit diu. Thulhung thah i sei di jeh uva chu thulhung lui i sei teitei u ngai. Ajeh chu i sei banga thulhung kahin mi mong mong e tia thulhung hung jop jong hi ijat ham khat i um diu. Ahivanga thulhung gama hung mo thah ijat ham khat jong i um di jeh uva chu. Hiche thulhung hi, anunga hung tui hon asei tamtah vei kajah jeh ahi. Gentile khang, lungsetna khang. Lungsetna khang hilou le, nang numei, nang le kei deh deh ding ahi. Huhhingna, cheptan thulhung danthu chu cheptan lah a na jao ahin. Danthu sunga cheptan um ahin. Cheptan louvin nang le kei numei um jing le, cha hin le bou theng di. Kei hi cha hing lou kahi jeh a theng lou di kahi nalai chu. Hijeh a, danthu le themgao thu chu Pathen, danthu le themgao thu chu Johan umchan, akal Pathen gam kipana thupha Pentecost dia kipana, Pathen in Joel themgao manga ahin sei, ni nunung ni le ka lhagao mi jouse chunga kabuh lha di. Mi jouse anti ta, Juda te chauh ti talou na. Gentile Samaria numei sohsoh lou boncha chunga lhagao abuh lha di Pathen ana kiti mai ta chu. Joel bung 2 a khu, chang 29 langa pat i vet le. Pa khang kum 4000 kichai in, chapa khang kum 33 akichai in, tu lhagao khang hi ni nunung ahi. Hichun Joel koma, ni nunung ni le ka lhagao mi jouse chunga kabuh lha ding. Na chanu na chapa teun, na lhangval teuvin, na tehse teun mang amat diu, ka thu asei diu, ana ti chu. Ni nunung, Pentecost ni lhagao, Pathen chu lhagaovin ahung kumlha tan, meikong bangin ahung kilah in, adihna. Thulhung lui a, maicham dih, ve kit u hite, Lengte khatna bung 18 a chun, Carmel molsang kitetna chu ve leu chun. Baal themgao tampi um. Pathen themgao jong tampi um. Leng hapin ana tha, ana tha. Elisha seh seh ana hing hoi. Elijah. Ana hing hoi laitah a chu. Tunia nang le kei in iti jat mai thei, i thomhao mai thei, hijat ihiu chu ong. Elijah achang khat. Achang seh seh. Hilai a chu ama jong chu alungdon man hi ve ta. Maicham bol u hite ven, maicham sem u hite. Koi chu i dih diu ham. Adihna thu achang khat asei pa chu 450 peng le koiman athusei ajahpeh lou ding a. Hijeh a chu abeidon man, alungdon man hi ve ta. Kei jong khatvei a, kalungdon man in, Hallelujah, kamo ti e kati banga chu. Elijah in jong abeidon man a 450 mai a chu achang seh hi ji ve ta. Maicham sem u hite. Bongchal thao khat a maicham sem u hite. Vana i Pathen u kou u hite, koi Pathen hou chu diam. Adih penpen chu, Pathen chu mei in hung lenglhan tin ahung kah ding maicham chu. Akah lou penpen chu maicham dihlou, Pathen hou dihlou. Ti u hite. Elijah lungchang, nang lungchang, kei lungchang, Pathen in eidei ahi. Elijah jong achang khat ahi vangin, thudih apanpi ngam in, thudih ajam lele pon. Adih ati asei got ahi. Tuni nang le kei jong, hoilai mun hijongle, adihna hi ijamsan lou diu. Elijah banga imaito diu. Phat le Pathen hung pang ding ahi. Hallelujah. Elijah in 450 anga chun maicham sem u hite, atin. Kalunggel a chu Bible chang hi tamtah sim ding ahi, nute fel tahtah koudoh chet chet ding, simsah ding kati ahin. Ahivang kavetna ahile, ken hung sim jenge phat alut louna dingin. Hichu koppi dingin Isai bung 34 chang 16 a kana sei sei jing chu na. Pakai lekhabu a konin simun holun. Tunin vannoi leiset a mi tamtah Pakai lekhabu a adih sei sangin, USA langa Bible jil, Korea langa Bible jil, missionary a hoilang gam thupi tah ham kha a che ho jouse chu min angaisang tan. Ahivanga i Pathen un vang Pakai lekhabu a konin simin holin, akimlou aumpoi. Koppi neilou jong khatcha aumpoi. Hallelujah. Tunin thulhung lui a Juda te ahi. Tu thulhung thah ho Gentile te ahi. Thulhung lui a Juda toh Gentile hi lampi khat a hung kijot khom lou, gam khat a hung um khom lou, tuikhuh jong kikop lou, Pathen jong hou khom lou ahi. Tu thulhung thah, Juda, Gentile, Samaria numei pasal soh soh lou, ibonchauva Pathen thu ihoukhom thei u. Hiche chu ahi Joel in Pathen in, ni nunung ni le ka lhagao mi jouse chunga kabuh lhah ding. Tunin Matthew bung 6 chang 33 in. Enjoy sai kasei masatna chu, Pakai lekhabu a konin hol uvin. Simun, isimna diu Pakai lekhabu. Tulai dan gamten Bible sim hatah in abol uve. Eihon khatvei bu som eimeng prize kipe uvin na. Tunin isopiu, nilhah khat a kaparang a Pathen thu sei din kache in, kadamlou nan eipha in sei thei loun. Bathroom langa sotpi kakihe in, kahung pol in taona be mang hutin che tange kati. Kasei le kapa in, thu sei tang nadam di chu atin ama penpen in. Kasei sei le, hung pha jing. Painkiller kikap ngai talou, pain relief. Hallelujah! Hiche kachena pa, kaparang a Liankholal Heritage Academy School neipan. Heni, Bible hi 40 vei kabu soi tai ti. Hiva IAS pa in ijat vei ti ta, kum 50 vei bu so kagoi ti chu na. Pi ta, I mean, nao thi thempu pa khun. Liankholal chu bank a, bank manager ana tong hia, suspend pa khu. Dan gam mi ho hi o. Matthew bung 6 chang 33 khu amahon thupi ani. Amasatah in ama gam le chonphatna hol un. Ati uva chonphatna ha lhai a lhai u. Eihon vang in lah kit diu. Amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin. Pa khang kichai, chapa khang kichai, agam tunia iga upna gam u Pentecost gam. Hallelujah! Pakai Jesu cross a hung thin, Eden hon a, Eden hon a Pathen, Eden a pat Bethlehem chan ti tange, Pa khang a Pathen chu thu ahin, Bethlehem a thu chu tahsa phe hung kisoi in chapan ahung peng in, cross a hung thi in. Cross a thipa chu athi jouvin lhan a kivui in. Ahung thoudoh in ani thum nin. Van kal pai louvin ni 40 le aum in. Solchah bung 1 chang 3 na ivet le, hetpotna tamtah toh thon gimgen thei a thu in ni 40 seijuite koma akilah e. Hallelujah! Pakai Jesu cross a hung thipa lhan a pat a thoudoh pa chu van kal pai hile tulai thusei them, lasa them tamtah in cross kachonset kiso, ngaidamna, cross a kachonset a kikhenbeh tai, cross a kachonset a kisop theng tai, cross a kachonset a pomang tai, cross kathemchanna, cross kahinna tia la asa, la kiphu isah uva khu. Mi kinga gam. Eiho lang kinga um khau te. Cross a thipa vang chu eiho mi tamtah tulai thusei them ten. Pakai Jesu ijakai achaisah uvin, achaisah pau chu nom lou. Lhan a pat hung thoudoh nunga, ni 40 lenga thulhun thah hung lhung ahi. Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin. Ipi gam a i um ham tunin, tahsa dia Churachandpur Tuibong a um ihiuve na. Lhagao a Pathen thu a hoilai a um ihiuvam i umnau het ngai chu. Nute ho hung sei tiu. Amasatah in ama gam le achonphatna hol masa, ama gam chu ipi gam ham sei tim vale. Ha? Sei vo, adang in jong. Khat chou kingan sei tang nabon uva 10 lang chu nahung pen diu hia. Ama gam achonphatna hol masa uvin ati chu. Nangho sei vo. Kadei dan ka question toh answer kitoh nai. Lang hung sei vo. Hilang in sei vo. Agam le chonphatna. Pentecost gam. Agam. Pentecost gam. Pentecost iti le ni 50. Jesu Christa lhan a pat athoudoh nunga ni 40 le aleng thulhun thah alhun. Van a kal ni 50 nia Pentecost nia Lhagao Theng alhun. Pentecost, Pentecost, Pentecost itiu chu eipao va ni 50. Lhagao Theng ana ngah uvin. Pentecost ni ahung lhung tan, ati chu na. Ni 50 ni ahung lhung tan ti nai chu. Hoilai mun a Jerusalem a. Hijeh a amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin. Ama gam iholna ding chu Pentecost gam. Hallelujah. Jerusalem a Lhagao Theng hung kisol lhah chu Pentecost ni, ni 50 ni. Pentecost gam, agam kati phat le, Pentecost gam nati diu. Agam, ihol diu Pentecost gam. Pentecost gam, UPC, United Pentecost na. Agam, achonphatna chu injua, athi lima, akivui lima, athohkit lima. Paul in Rom bung 6 chang 3 a, eiho Christa Jesu a baptize chang chengse athina baptize chang iu hin hetlou ham? Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa thilha kona eiho jong baptize channa athina ama toh lhana kivui tha hitauvin ahi. Ajeh chu ama thi lim banga ithi uva ama toh kijop mat ihiu le thokit lima itho diu chu na. Amasatah in ama gam, ipi gam kati le Pentecost gam. Achonphatna hol masa uvin, chonset ngaidamna Jesu mina baptize channa sei chu. Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin. Hiche chu hi a, dan gam hon akona hilang. Chonphatna hol masa uvin ti jeh a, chonphat kisinsahna eiho sanga lhai masa u. Hijeh a Liankholal in jong, heni kum Bible hi Holy Bible 40 vei kalei ahitai ti chu. Boi, prize nan peuva kati le hoi langa. Kei jong hina, IAS chai hileng kamin kithang di hi ana, ECA gam a, IAS kahilou jeh a kithang lou hi ati chu. Hia chu min agam le chonphatna khuta hol chu, agam iti le Pentecost gam hi chu thulhung gam ahi chu. Achonphatna iti le, nalunghel nachonset u ngaidamna din Pakai Jesu min baptize chang cheh un. Chule Lhagao Theng kipe nachan diu ahi. Ngaidamna din tia achan le ngaidam hita chu la. Hebrai bung 8 langa ivet kit le chang 13 langa. Asuhkhel nau kahetpi ding, achonset nau kageldoh talou mi chu mi nunnom ahi. Hallelujah. Asuhkhel nau kahetpi ding, achonset nau kageldoh talou ding ti ho chu chonphai chu la. Hilou a? Hiam? Ihouin u hi akithon jeh a hi thu hin het cheng lou khat veivei le. Thuseina di Sunday school in ho tabang hile kanop chu o. Kithong valval a sahna dia nop, thuseina dinga nom lou. Ken gimtah kasei ding nahon, najah lou a nahetpi lou diu le chu pamai kasa. Hia chu, amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin. Agam, Pentecost gam, chonphatna chu chonset ngaidamna Pakai Jesu mina baptize ichan nau chu. Hijeh a chu Isaiah in, kopi neilouna aumpoi ati jeh a chu, thulhung lui, thulhung thah isei diu le thulhung thah lui sei teitei ngai. Thulhung lui sei diu le thulhung thah sei teitei ngai. Hia chun Lengte khatna bung 10 le bung 8na a chun, Elijah in achangseh in Baal 450 koma maicham sem u hite tin, Baal te chu thusim sermon ingai jiu ahin seida tange. 450 chu fail ta. Ahile Elijah in maicham itobanga asem am? Jacob chate minin chang 31 a pat in sim leng. Jacob chapa phungjat dungjuiyin songtom 12 alhohdoh in, hiche songtom chengse chun Pakai min din maicham khat asemdoh tai. Chule maicham kimvel a chun twikong ni tejen twilam khat asemin ahi. Elijah chun thinglom jong chu agol agolin ajamin, chuin bongchal sa chu asem teltelin thinglom chunga chun ajam tai. Hichun Elijah hin aseijin, twi dimsetset bel li gadom uvin lang, pumgo thilto chung le thinglom chunga chun chapkot soh kei uvin ati. Bol kit uvin atin ahile amahon avelin abol kit tauve. Aman asol kit leuvin thumvei lhinnan agabol kit uvin, gabol kit un ati ahile, mihon jong athumvei lhinnan abol kit tauve. Hichun maicham kimvel hin twi along dimset tan, twilam jong chu twi adimset jeng tai. Kilhaina thilto phat lhin phat in Elijah themgaopan ahin jonlut paiyin, chule aseitai, Vo Pakai, Abraham, Isaac chule Israel Pathen, tuni nikho hin Israel chate lah a Pathen chu nangma nahin, keima hi nasohpa kahi, hijeh a chu hiche thil hi aboncha nangma thusah a kaboldoh ahi ti hi mipi hetsah teitei in, neihouvin O Pakai, neihou teitei in, chutia ahile mite hin nangma hi Pakai Pathen nahi chule nangin nalungthim jouse nalei heipeh ahitai ti ahetdoh diu ahi, ati. Chutah chun Pakai a kon in meikong ahung lenglhan, pumgo thilto bongchal sa chu akavam jengin, thinglom jong akavam soh tan, songtum jouse jong ahulgon, leivui jong aleugu jengin, twilam twivei jeng jong chu ahulgo hel jenge. Mipin hiche thilsoh chu amudoh phat uvin amai u tola asulut cheh uvin asei tauve. Pakai kitipa hi Pathen mongmong nahi nai, Pakai kitipa Pathen mongmong ahi nai, ati tauve. Chuphat in Elijah chun miho jah a aseijin, Baal themgao ho chu mangang uvin lang khatcha hung jamdoh sah hih un, abonin hung pui uvin. Athun seiso tange. Chuin Elijah in Baal 450 chu Kishon vadunga apuilhan, angong u atan in, 450 chu jona achang tai. Hallelujah! Kan simsuh chu kichai tai na. Hichun thulhung lui a maicham dih. Pathen in a ordain, Pathen apang e ti a proof, evidence, a witness, Pathen meikong a hung lenglhah. Thulhun thah, Pentecost nin Solchah bung 2 chang 11 a pat sim ute. Chang 1 na, Lhagao Theng hung kun. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat a umkhom ahiuvin, chuin phulou helouvin, vana konin hui hatah nunggin bangin ahung gingin, atounau in chu adumsuh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilai. Hallelujah! Isai bung, Ephesi bung 2. Ephesi bung 2. Bible nachoi uvam, Bible choi sese nakhut hung tung vo. Bible hung tung, Bible choi sese nakhut tung vo. Tamjo choi lou na. Bible hi choi ngai. Het ngai asung. Bible thu ihet lou va hile, Pathen thu dih hoiya iti sei diu na. Hijeh chun mi tamtah in, mi seiya iki depend uva hile, mi tohsa a i an kiva thei lou na. Eima man in kitoh teng le itoh ga sum anchang, idei phat phat le ikisodoh thei um ahi chu. Hijeh chun nu tamtah, pa tamtah jong hin, Bible isim lou va hile, iti anchang abel dim diuva ikinei diu. Bible asim thei lou, nu Nengkho ho tabang chu thuchom. Kei jong hi kaboi hita. Nidang a chu Lartin mai jong Pathen thu kasei sei thei. Tua hi mit be umlou le khatcha kamu talou. Kakum kum 53 lhing ding ta lha kit le. Kum 53 kahita chu. Kum 40 le ti chan a hi hoitah kimu nalai chu sopite ho. Nutil ho, bit be be a Bible mu thei nalai ding ho hi, Bible nakhohsah diu. Pathen hatah in khohsah tau, kia kidang Pathen thulhung agam le chonphatna hol un. Pentecost gam, achonphat a ding, achonset ngaidam Jesu mina baptis chan Lhagao Theng hung chan nung ahi. Pathen thilma hi. Akipe jou ho jousen achan ahi chu. Ken jong kidang tahtah kamu na tam. Chapang kiphin phin na a jong khu Pathen thulhung dihtah kahin sei le, chapang ho jong atija hidem. Acha kisan, uicha kisan atiu ja hidem. Thip chan o. Hui nun gin kisan ja thei ding ahi mi hung thip jui chu o. Hiche jong chu ken kadei pen hi kit. Ahi chu mi ala ngai le, ithusei chu min hethei lou na. Mi thip chu kidei ahi chu o. Kidang tah mi hon tam a tam kikhopna thu kahin sei tahtah, thulhung kahin sei phat le, hung thip chet jui chu phat, o, Pathen thilbol aum e kati ji chu. Huti lou le chapang ho eu hen lang hile min thu angai thei lou ding. Hijeh chun nute ho jong Pathen song uvin lang hileu chun nilhah khat a Liankholal te nang chu lou hi nanatna in napang song ahung nat phat le nakikapna ding eiti uva lou kana kipoh lou. Ham lou a minute ijat ham khat kathoh, ka ulsa pot leu. Taona khat mangin katin che tange kati a. Pathen thu kahin pat le nalou kei a hung um thei chu. Pakai Jesu thangvah in um hen. Nute ho jong na, Bible sim taona nachaten hung suboi nave ta jongle, chate jong chu Pathen in aman thei ti kasei nom in, Pathen thu het ngai ahi, het lou le mi iti hil diu. Tulai Pathen thu isei lou, isei lou, nasei hi ve, nasei hi ve kati ji hi. Isim lou le ihet lou jiu ahi. Ihet lou chu iti mi kihil ding ham. Nahe pouve tileng kei sanga nalung hang ding chu o, neimuda diu chu. Ahivanga tahtah chu ihet ho bou. Class 10 pass hon na lekha hil thei chu o, class 10 noi lang se. Class 10 pass lou khat in mi class 10 ho, 5 ho iti sim ding. Pathen thulhung jong hi na, mi kahil nom poi. Ka in a iti mei thei u chu, ijo isei u chu, ihet lou jiu. Kipat, hoiya ka kipat a, hoilai a min hung sei le, hoilai chu kalah diam tin nahet lou jiu, nakipat lou chu. Kipan tang u Pathen napanpi mama diu. Kei jong hi, imacha kahi lou vanga, ken Pathen jal a, Elijah banga hi. Kana umna houbung lui ho, alen ho jong Pathen jal a, kho kasa lou jeh a Pathen in, eipeh, eipeh jeng kasei ding, eipeh, eipeh tin Pathen jal a. Ikipat ngam a ahile Pathen in molpho a eikoi lou ding. David jong Goliath that manga a u te kipan ngam lou pi. David kipan ngam a chu la. David in ipi asei ong, cheptan Pathen thulhung jui ahi akihet jeh a. Goliath that khu cheptan lou ahi ti het tinten in tin akichat naisai lou. Cheptan gamsa tabang nahi bouve ati ahi chu. Tunin nang le kei jong Pathen thu lungchep tan ihi. Kolosa bung 2 chang 11, 12 ipi asei em? Nangho khut a cheptan hitalou, Christa sumgil a nacheptan nau chu nabaptize chan u ati chu la. Baptize chang cheptan kihita chu mi. David chapang cha, pho jong a theilou pan, Goliath than imacha amu louna chu ipi jeh? Pathen a thulhung a um e. Pathen in athulhung apanpi e. Pathen in Israel te thulhung bom adop lai a, ajon lai vang Pathen apanpipi jeng. Athulhung bom umlou le Pathen panpi lou. Hitabanga chu David in Pathen in athulhung angai nai ti ahet jeh a, tunin nang le kei jong thulhung a um ihi chu la. Athulhung pu ihi chu la. Athulhung nang le kei a um hita chu la na. Eipanpi diu hi chu. Hijeh a chu imeidoi uva ahile, galsat ding tahtah a eidei lou diu chu. Gideon in Israel te huhdoh dinga Pathen Gideon ahin kou a chu. Gideon in sepai 30000 anei a chu. Pathen in nasepai atam be e atia, Gideon in kho ahin sap a, lhang ahin sap a. Ameidoi, akicha, akithing, jinei til in hong lou nom le kile vo atile, kipa dan u, 20000 kile uva chu. Tunia eiho Pentecost gam a jong na, hiche dinmun chu molsang a kilhung hen lang e, kile vo tile, 30000 lah a, 20000 kile lah a chu, Pentecost sung ngen ihi diu chu. 10000 ding den ahi chu. Thi le thi atiu. Ahivanga Pathen in Gideon galjona hi thal le chemjam ahipoi. Puisuh in, Pathen thu chu zero. Anoi pen a kipat ngai jeh a. Namite puisuh in, gom koma, gom koma. Anem pen gom koma apuisuh sah. Tui lonna hi anem. Atui don u le atui chip in khen in. Ale tho le achip tho. Akhen le 300 bou. Laitah chu Pathen in Gideon, hiche 300 ho khu gal do dinga kakhen nang toh kon di chu ho bou hi. Mi meidoi, nohphahsah. Pathen in Gideon nanga dia nohphah tampi um e, kinungle sah in ati ho hi pan kha di kichan um e chu. Hijeh a Christa ngailutnan kacham lou a eisol ti banga chu. Injo isei, Elijah maicham chu, maicham dih thulhung lui a. Songtum 12, thulhun thah Pentecost nia solchah 12. Songtum 12, Judah, Jacob chate phung 12. Jerusalem, kot 12, Jerusalem, khum 12, kot 12, khum 12. Pentecost nia seijui ijat, 12, het chet chet di. Judas Iscariot thi akhel a mithi asa lhen beu, 12. Pakai Jesun leiya len laiya, Israel, gilkel, gilva noma hung den lele ho chu, nga pheng ni le changlhah pheng nga avava. Agilvana diuva. Pakai Jesun, kei avava kahin, kei kaum lou phat le naneh diu tia, aneh mo paipeh som le paipeh ni atunsah. Paipeh 12 a um changlhah neh dinga atun. Pakai Jesu um talou thi ta. Pentecost a Lhagao Theng ahin sollhah nia chu. Paipeh 12 a changlhah hung kitungdoh chu. Changlhah hung kitungdoh neh ding paipeh 12. Seijui 12 a sunga Pathen thu dimset set a um changlhah chu ahi. Hallelujah. Paipeh sunga changlhah um, solchahte sunga Pathen thu um ti chu sei chu. Pentecost ni solchah 12. Hijeh chun Ephesi bung 2 chang 20 na hung sim nge, chule Christa amatah aninga song. Tunin Bible chang sim, choi tam le. Nang hiche chu hin sim o, nang hiche chu, nang hiche chu hin sim o ti leng. I kitho khom le, ganga i gan diu ta hi ken sei jong ka sei ding, sim jong kan sim di phat hung lut di chu. Solchah ho le themgao ho, anti chu. Solchah ho chu hoilai a? Solchah ho hoilai a? Pentecost nia solchah ho. Themgao ho hoilai a? Thulhung lui a. Na. Themgao ho le solchah te songset chunga kisa, ati chu. Themgao hon song ana set u chu hoilai a, Elijah in songtum 12 ana set. Akikoppi chena Pentecost nia solchah 12. Pentecost, Elijah maicham songtum 12 akiset chunga gancha thi chu ke, bongchal chun ipi jam Pakai Jesu hung thi di. Bongchal kingapna dinga thinglom kijam chun, hiche thinglom, thing chunga Pakai Jesu hung kikhai. Anoiya song 12, seijui 12, tui bel li, bel li dimset set thum vei asunsah na. Bel li dimset set chun, Kipana Thupha, Matthew, Mark, Luke, John. Kipana Thupha. Thulhun Thah jong chu, Pakai Jesu thu ihet nom ahile, Ephesi lang khu kasim ding hilou, lekhathot hi bou chu. Corinth lang jong khu kasim ding hilou. Rome lang jong kasim ding hilou. Pakai Jesu Christa chanchin nahet chen nom ahile, Matthew sut Kipana Thupha, Luke sut Kipana Thupha, John. Hicheng li Kipana Thupha li khu sim leu chun, Pakai Jesu chanchin dihchet a kijih. Abana solchah te thilbol, solchah ten abolna jouse solchah sunga kijih. Abana Rome a pat a Thuphon chan khu ivet le lekhathot hi bou chu. Rome te henga Paul in lekha athot. Corinth mite henga Paul in lekha athot. Corinth mite henga Paul in lekha athot. Ephesi mite henga Paul in lekha athot. Thessalonica mite henga Paul in lekha athot. Hebrew mite henga lekhathot ngen hung hita chu. Lekhathot chu tulai Christian tamtah in asim intin. Hia chu Pathen thu hi kila khel gam. Hia chu in kisa chengse ama toh kijop cheh ahin, houin theng hi dinga Pakaiya khangtou in nahiu ahi. Ama chu nangho chengse jong thakhat a kisakhom nahiuvin, lhagaova Pathen chenna khat hidoh a nahiuve. Bible chang theng sim Pathen phattheiboh hen lang. Themgao ho songset, solchah ho songset chunga kisa ahi. Solchah chou chou la tilou, themgao. Themgao ho le solchah te songset chunga kisa ahi. Pentecost thulhung hi. Abana thulhung lui le thulhung thah isei kit a, tunia chonset ngaidamna itile, miho vannoi leiset mi tamtah in apom theilou. Ahivanga Bible a ipom u. Thulhung lui laiya Naaman kitipa hi Syria lengpa, leng loupi tah. Asepai ja lamkai Naaman hi gal hat tah. Naaman jeh a gal ana jo jo jing. Naaman chu phah hung hita. Thulhung lui laiya phah ho chu iti abol uvam? Gel kit tau. Tunia Eden chonset hi phah ahi chu. Eden chonset ngaidamna changlou ho chu khopi pam langa koidoh ding. Mithengte umlouna. Meidil a kitate. Thulhung lui a phah ho jong chu khosunga um theilou. Hoiya koi diu, khopam a. Phah hileng khopam a ikikoi le kakichat ding dan jan le kagenthei ding dan ngaito tang. Samaria kulpi pam a hi phah ho ana koi ji chu. Syria lengpa sepai ja lamkai Naaman hi aleng van ho toh akivon phat le, bel kibe ho toh, kei a kingaisang ding, kei a kiletsah ding, thua thupi kisa ding hijongle, asangkhol sunga hi aphah aman akihet ahi chu. Tulai Christian tamtah jong hi, apolanga kivet u le lungmong tah tamtah um ve ta, asung tahtah hi lungmong lou tam ding ta chu. Ajeh chu tulai media na, WhatsApp, phone, jat jat news a Pathen thu dih tahtah min ha seidoh ta. Nidanga chu ahetna khama eina pui uvin tin mi jouse kilungmong na chu. Tua hi pot la pot theilou. Agama um den Naaman tabanga, ama phah ahi kihe. Naaman phah ahi kihe. Min he hen lang le khopam a koi diu, kisel. Hitabanga Eden chonset phah pu pastor lamkai tamtah akihedoh tamtah um ding chu. Hia nang le kei iha pan ngai. Hia chu Naaman chu aphah chu ipi a suhtheng ding? Pathen in tui aman. Tunia chonset ngaidamna dinga, i Eden chonset sopthengna dia Pathen in tui aman. Jeremiah bung 2 chang 20, 21 a khu ivet le, muchi thengsel a kila, iti le gamlah lengpi soh nahi tam. Koi ati ham, koi ham asei? Adam. Muchi thengsel a kila, gamlah lengpi nasoh tai. Nang tah changal in kisil in lang sabon tamtah mang jongle chun, nathemmona, nachonsetna akilang jing e. Tunia Eden chonset hi sabon sar tamtah in asop khoh talou ding, Jesu bou. Hallelujah. Naaman chu phah ahin, aphah damna dingin Pathen in Jordan vadung amang ahi. Naaman chu tui dang a jong ana kisom in a, Damascus a Pharpar lui a jong kakisil le dam ding hileng ana ti tah chu la. Tua jong Jesu mina baptisma hi chonset ngaidamna di ti ahile, Pa, Cha, Lhagao Theng a kichang a, chi Jesu min khelkhel hi jongle, Naaman in jong parpar a kana kiphum ta. Abana jong, hiche Jordan vadung khelkhel, hiche Jordan vadung khelkhel chu Pathen in aman ahi. Naaman sagi vei kiphum ahile apha adam e. Tunin nang le kei jong chu Pathen in i Eden chonset soplhahna dinga chu tui aman ahi. Na chonset ngaidamna din Pakai Jesu minin baptize chang cheh un ati ahile Eden chonset ngaidam. Hijeh a Hebrai in asukhelna kahetpi ding, achonsetnau kageldoh talou ding mi chu mi nunnom ahi. Hijeh a muchipa hung kithe, miho imut lana anti le Pakai Jesu hung thi, solchah chengcheng hung thi. Tunia nang le kei in alum a imut iti, keng li a imut khu jingkah le thou teitei ding. Bible in a imut jong thou teitei ding. Bible in a imut chu hoilai a lhanmol a, Tuibong lhanmol a, Pisgah lhanmol a, Molnom lhanmol a. A imut jouse chu hetsa, Hebrai bung 9 in, mi jouse din khatvei thi got chu jou teng le tho ding, thutan ding. Thina umlou hile, Pathen thu isei sei jing ngailou chu. Thina um ding jeh a chu kisei sei jing. Chapang khat in, he nu lam na khop lunghang chu thulung a namu masang a. Tua, hiva, Hoineng chapa khat in Monglenphai kasei sei lai a, anu le apa umlou kah a, eina bol ta chu. Chimcha na um e, hung hung ta hin. Thulung, thulung dan. Nasei, nasei, na khop lou mai ti chu. Ahet phet a tua, he nu lam, he nu lam eiti va. Ana het lou lai, nu le pa umlou kah a, eina attack jui chu, tua eina bol jui na. Chim lou a sei sei ngai chu la. Sei sei jing in ti chu. Pakai Jesun, ipi asei em? Kei kahung a, John bung 15 chang 21 ho, Pakai Jesun, kei kahung a thu hi kahung sei lou hile, nakile uva napao me diu um ding ahin, tun la kahung a kahung sei ahitan, nakile uva napao me diu um talou ahi ti chu. Ikile thei louna diu. Hijeh a chu, miho imut lan in atile, lhanmol a imu gam u, Pakai Jesu imu ta, solchah chengcheng, kum 100 a hung imu chai, kum 200, kum 300, AD 325 a, leiset pumpi, Bible jouse kijih chai ta, kijih ding bang kijih chai, leiset pumpi a thunei vaihom Rome te, Jesu khang solchah te khang hi seijui te, amaho thunei laitah a AD 325 a, Nicaea Doctrine Trinity ti ahin pohdoh, vannoi leiset in ajui kha. Pakai Jesun kahoubung kasahdoh ding Pentecost ni, AD 33 a. Hia chu lamlui lamdih, Jeremiah bung 6 chang 16, Lamka soma ding un lamlui lamdih hol un hiva chun chiuvin. Lamlui lamdih Pentecost ni a ana kilhungdoh ta. Lamlui lamdih chu tamtah in ana jot lou. Muchi tah hung keh, alhem hung keh, alhem jong hung keh ta. Alhem hung keh phat a, hepu alhem gabotdoh u nge o, botdoh him keh tha nante. Alhem nabohdoh u le tah jao ding. Abohdoh lou jeh a tunia Nicaea Doctrine Trinity a pat a, hiche lamlui lamdih Pentecost Doctrine thulhung lamlui lamdih in kimu a ijui kit u tua hi. Ahelou ten lamthah igajui dan a gel. Lamthah hilouvin, lamlui lamdih la in isauvin, hung un lamlui lamdih hung jot kit in. Lamlui lamdih ana umsa chu, tu i upat nunga, tu i mouthah nunga, tu i nungah nunga, tu i tehse nunga, igamu thah u hi bou chu. Igajui hi lamthah hilou. Lamthah a ihung pen u. Ahivang lamlui a lamdih in ahet lou chu. Tua hi in um thah u. Hijeh a chu tunia vannoi leiset in nute nikho ana man ta. Tunia hichea kona lamlui lamdih hung mudoh thah te, Pentecost lamlui lamdih a hung peng te, hiche lah a department LAD ten nikho khat nute a dinga hung kigong, i missionary niu, i hung kiphudoh niu, missionary hung kondoh theina diu, ipi pi a ham, soma khat, ahilouleh LAD fund jat chom chom a Pathen lenggam na in tohdoh theina diuva department hung kiphudoh ni iman niuva hi, ipen nau het ngai. Hijeh a chu Philippi bung 1 chang 7 langa, ama jungkhouvin ama kiphut den un, ama ti chu koi ham, Pakai Jesu. Hijeh a chu Deuteronomy bung 6 a, ngai un vo Israel, Pakai Pathen chu khat seh ahi. Pathen chu khat. Israel Pathen tunia Gentile nang le kei ding gakikoppi ahin, igakikoppi phat a Pathen khat mihem thum aume ti tahsan ipolut got le hithei lou. Hiche mihem, Pathen khat mihem thum aume ti tahsan na kona ilung u ihei ngai u. Pentecost nia Peter in nalung hei un, nachonset u ngaidam ahi theina din Pakai Jesu min a bon baptize chang cheh u ati banga. Hiche Nicaea, AD 325, tahsan tahsanna a kona inu ipa hung peng. Hia chu Matthew bung 13, Mark bung 7 langa in vet kit le hita sei. Hiche phung miten akam sung un eijabol un alungchang u keiya kona gamla tah ahi. Ahoi hitale amaho athuhilna uva mihem thupeh jeng thu ahil jeh un. Nicaea doctrine hung kipat nia Peter jong dam talou. Solchah te khatcha dam talou imu gam tau. Huchi nia chair koi ham Rome Emperor Constantine. Hichea hung kiboldoh Trinity hi. Hia chu tunia ihung kipatdoh nau, ihung pen nau, ihung pen lo nau, idin nau, ikibulphu na diu le ihung khandoh na diu. Hiche solchah te le themgao te sungset chunga hilou kisa pena, ihung pendoh na gam uva pat a, Pentecost nia Peter nalunghei u nati banga chu, hiva kona lunghei theilou ho chu, chonset ngaidam hithei lou na. Hichea kona chu ilung u in hei uva. Juda te Pathen chu khat ahin, tunia kei jong ka Pathen, Israel Pathen ka kikoppi. Pathen khat seh chu phat thum a hung kilai in, Pa phat, Chapa phat, Lhagao phat. Pa, Cha, Lhagao Theng min chu Jesu ahi. Pakai Jesu min hi lei min sah ahipoi. Gabriel vana kona hung kumlha pan. Galilee gam Nazareth khoa, Luke bung 1 chang 29 pat ivet le. Nungah thengtah Mariam koma, Mariam hung gai na tin chapa khat nahin ding amin Jesu nasah ding. Hallelujah! Jesu hi lei min sah ahipoi. Vana pat a hung kipolha min ahi. Hijeh chun tunia leiset a gou thil ijat lam jongle leiya pat a thil khatcha pohdoh thei ding aumpoi. Vana pat a hung kipolha, Gabriel in ahin polha. Jesu min bou hi ipohdoh thei diu. Hijeh chun tunia hiche Jesu min po theilou ding ho. Sagoh kiu a um um ho. Jesu Christa kivon theilou. Rom bung 13 chang 14 in. Pakai Jesu kivon un. Natahsa phephat na diu. Tahsa lam ngaichat subulhit ding imacha ngaito hih un. Iti kivon ding. Tahsa nang le kei ikivon ding hi, bang a che na che, keh ding a khol in akhui bit pen ikivon u ahin. Pakai Jesu kivonna vang chu bah che che hilou, khol khui hilou. Galati bung 3 chang 27 a pat 29. Paul in ahung Christa baptize chang cheng sen Christa chu kivon u ahitai. Hia chun Greek mi Juda mi um chu umpoi, soh soh lou umpoi, numei pasal a umpoi. Nangho Christa nahil Abraham sun thutep banga goulu ding. Hallelujah! Bah che a kichep keh ding. Khol a kikhui bit chu nang le kei tahsa hiche leilhang in ikivon ahi. Pakai Jesu kivonna ding, lhagao sagoh keu hilouna ding, kivonna ding pen, bah che le khol khui lou, Pakai Jesu min a baptize channa chu ahi. Hallelujah! Tunin nalunghei ngai ahi, ilunghei ngai ahi. Tunia hoiya pat a hung pengdoh hiam. Hia chu Matthew bung 13, Mark bung 7 lai ve le. Napu napa teu akhang akhang a anchonna dan joh chu nathupi sah un. Pathen thu joh nathaimil uve ti chu. Inu ipa, ipu ipan, ahin chonna dan chu ihin dalhah phat le chu miten ihin hot nau na. Kei jong hi ama tahtah hi kiho hilou pi ahou mama hi chu eitiu na. Kahou mama chu hechen leu. Juda ten jong Jesu chu hechen leu. Loupina Pakai thingpel a khetbeh lou diu ti chu Paul in. Kei jong hi kahou mama chu ipi ham ti hechen leu. Jesu deidei te. Christmas mangmang. Apen. Athokit mangmang ten. Hallelujah ti dia. Ahet lou. Akhol lou. Aphet lou. Isaiah in Pakai lekhabu ahol in sim in ati. Ahol a asim lou jeh uva. Ama khu pha a fel he a. Pha le a. Ahou mama. Kahou chu Jesu Christa ahi. Hallelujah. Ka Pathen khatseh min chu Jesu Christa ahi. Kathina ding jong ama ahi, kathokitna ding jong ahi. Kakivonna ding jong ahi. Hallelujah. Tunin miten lasat kouna ding, thilpehna ding bou Jesu amang ahi. Tunin nang le kei Pentecost ten vang, Pentecost nia Lhagao Theng hung lhun phat a. Pakai Jesu ama tan Lhagao hung lhun teng le, kathusei jouse nahetdoh diu, hiche Lhagao chu nahetdoh sah diu. John bung 16 mama, Lhagao dihtah hung lhun teng le, kei thudol abon a nahetdoh diu. Pentecost ni Lhagao hung lhun phat le solchah te boi talou. Pa, Cha, Lhagao Theng Galilee mol a thupeh chu Pa, Cha, Lhagao Theng min. Galilee mol Jesu tepnau mol a, akilah masatna pen a, seijui te kom, Pa, Cha, Lhagao Theng min a gabol un, tia sol jeh chu, ache uva ni 50 ni ahin bol uva chu, Pa, Cha, Lhagao Theng min, Pakai Jesu min a bol u. Hallelujah! Hijeh chun Kolosa bung 3 chang 17 in, thulam natoh lam nabol chun Pakai Jesu min in bol un. Pakai Jesu min hi ibolna diu. Hijeh a Pakai Jesun, Matthew bung 21 chang 17 a. Kamin min jal a vai jouse hot a nahung um diu. Ahinla nalujang uva nasam jong khat chau jong mang lou diu. Nanghon thohhatna nalhagao nahuhdoh diu. Hallelujah. Nalhagao, ilhagao hi thohhahsa tah a ihuhdoh u ngai chu, nomtah a tilou. Hijeh a chu, thupeh len, thulhung lui a Israel Pathen, Israel te thulhung thah masanga thulhung lui bou ana um, thulhung lui Israel te Juda te Pathen khat seh. Thulhung thah hung um theina chu, Juda te jong hilou, Gentile jong numei in jong ihou theina dinga, thulhung thah hung keh theina dinga, thulhung lui athi ngai, thulhung lui thi thing, iti thi di. Thulhung lui ana lhung chu koi ham, Israel Pathen, van le leiset sem Pathen, nang le kei mi jouse ijakai, thing le song ijakai sem Pathen chu athi ngai. Athi lou le thah keh thei lou di. Hijeh a Pathen chu thi thei lou. Thi thei dinga thi thei von ahung kivon. Mariam phe le thisan ahung kivon. Thi thei lou pa chu thi thei ahung kivon a, ban nei lou pa chun ban ahin neina dinga chu, Exodus bung 6 chang 6 a chu, kamite ti chu van le leiset sempa ahin, ami Israel te chu Abraham a kona koudoh a chu phattheiboh atep. Nang phattheiboh, nang kaphattheiboh di, nang gaosap, nang kagaosap di ati. Huchan a apanpi nam Israel te chu Pathen amanghil teng le Pathen in mi soh le sal a atansah. Ahung kah uva ahung kisih kit u le angaidam kit. Hijeh a chu Mosi asol, Mosi kami Israel te kathom kajai. Kapuidoh ding, soh le sal ahinauva. Akihetnau jong kalhap ding, chuteng le kabanjang kalhandoh thu nasatah katan a kahuhdoh ding. Lei le van sem Pathen hi, thu Pathen mu theilou in ban neilou. Ahivanga, kapuidoh ding, athu asei, athu a, akihennau kalhap ding athu asei, athu a, kabanjang a kahung lhan ding, thu nasatah katan ding atile, ban ahin nei ngai ta. Ban nei dinga, nang le kei in ban jet vei inei banga, ahung um angai jeh a chu. Isai themgao manga ana sei. Isai bung 7 chang 14, nungah theng khat hung gai intin chapa khat ahin ding amin Emmanuel. Isai in kopi ati banga chu, akopi din vele, Matthew bung 1 chang 22, 23 a hitin sei. Pakai in themgao kama sei thu. Koi themgao? Isai. Nungah theng khat hung gai intin chapa khat ahin ding amin Emmanuel. Emmanuel Pathen in eiumpi uve tina ahi. Hallelujah. Nang le kei duibong a ihung umpi hijongle, chapa khanga Palestine gam Israel a Pathen chu. Israel te mi 5000 gilkel hong ana vah vah. Tui chunga kongang ana kitol u. Changgui jong ana jut khom u. Jairus thi jong ana kaithou. Lazar ui jong ana kaithou, mihem lah a ana jao ahi ta chu. Mariam naobu thisan ahin jah le ban ana nei ta. Exodus in kabanjang kalhan a thu nasatah katan a kahuhdoh ding. Hoilai mun a ana huhdoh am? Kahuhdoh ding Israel Pathen ati chu. Ana huhdoh a chu hoilai a? Cross a, Matthew bung 27 a, Mark bung 15 a, Luke bung 23 a, John bung 19 a. Psalm number 22 chang 18 ana sei kit in. Kaponsil jouse, kasangkhol jouse, avangpha pha chang hin tin vang akisan tauve. Van le leiset sempan, van a katou in, van katou pha in lei kakeng ngam na, van a tou lei a keng ngam pa ding von ding umlou ahi. Hijongle, nang le kei banga von a ahung ding ana seina. Hoilai hung guilhung kit tam? Cross a. John bung 19 chang 23, 24 a ivet na le. Chuin Rom sepai hon Jesu thingpel a khetbeh jouvun, asangkhol asulhauvin, apon jong asulhauvin, koi pen chan diu ham vang akive uve. Hallelujah. Isai in kopi neilou in umpoi ti di. Abana, themgao lekhabu a Isai, Zechariah bung 11 chang 12, 13 a ivet na le. Lang ve vo. Hiche dih nasah uva le katohman neipeuvin. Dihlou nasah vang le neipeh dauvin. Hichun katohman dingin dangka sekel 30 atedoh tauve. Israel Pathen in katohman dingin dangka sekel 30 atedoh tauve. Israel Pathen in Psalm a kasangkhol jouse asut uvin kaponsil jong asulha tauve. Avangpha pha chang hin tin vang akisan tauve. Israel Pathen in kabanjang kalhan a kahung huhdoh ding. Hoilai mun a hung lhung am? Pakai Jesu chung ngen a lhung. Hijeh chun Pathen thulhung lui pepa, thulhun chu thilou le thulhun thah keh theilou ding jin. Thulhung lui pepa chu lei le van sem Pathen Israel Pathen ahin, thi thei dingin Mariam naobu ana jot pah in, tahsa le thisan ana kivon in, cross a hung thi in, lhan a hung thou kit in, lhan a ponbou adalhan ama thou in. Seijuite koma kakilah in, veuvin kakhut thingkil a kikilna, Veuvin kakhut, veuvin kana tenga kisutna, tham uvin, kei kahi bouve, neimu lhagao, phe le gu neiyin kaum tapoi. Hallelujah. Cross a, akhut thingkil a kikilpa, ana tenga kisunpa chu koi ham, Pakai Jesu ahi. Chapa chu. Thu Pathen. John bung 1 chang 1, atilin thu umin, thu chu Pathen toh um ahi, thu chu Pathen ahi. Chang 10 a, ama chu vannoi a umin, chule vannoi hi ama sem ahi, ahin vannoi in ama ahepoi. Chang 14 a, thu chu tahsa phe a hung kisoi ding louva hung chengin. Keihon aloupina Pa kona chapa chang khat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Hijeh chun cross a akikhai in, ahung thi chet le chapa phat akichai in, lhan a pat ahung tho chun agu jong adalha pon, apon bouseh adalha ahin, ahivangin neimu chapa ti tapoi, chapa phat akichai tah jeh in, neimu lhagao hi phe le gu neiyin kaum tapoi. Abana chun ivet suh kit le, nanghon hi koma hi neh ding ima themna nei um, agati kit in. Chinsolchah hon nga kikang apeu nahile aman alan angsung uva ane tai. Isai bung 9 in ana sei, Isai bung 9 chang 6 in. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alengkou vaipohna apon, amin dingin Thumop Them, mi kidang tah, thanei tah Pathen. Tonsot mipa, chamna leng chapa kiti. Kidang tah ati chu akidanna chu. Apon bouseh lhan a dalha. Agu jong adalha lou. Marka nu pindan a kot kikil khum a di um lai tah uva. Alah uva hung ding ta. Gu le phe kanei poi ti chu dih chu ona. Ahivanga gu le phe neilou le iti dan a nga kikang apeh u le ale ala neh kit thei ham. Isai in mi kidang, thanei tah Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa kiti ding ati. Mi kidang na, Pathen, Pathen khat, Noah koma ana, alim a symbol ana bol ta. Noah kong chu khat hi a, dan khat semin lang, adan nina semin, adan thumna semin. Noah kong chu kot khat. Van gam lutna ding kot khat, Pa khang, Chapa khang, Lhagao khang, Pa khang a dinga, van gam lutna dinga Pathen in dan thu ana koipeh. Dan thupeh jui ho dinga hing di, kot a lut thei di, van gam kot a. Abana, Chapa khang a, van gam lut theina dinga, Bible in chonphatna dinga, lunga tahsan sochatna dinga kama phondoh. Baptize chan ngai nailou. Cross a kikhai teni jong chu, baptize chan ngailou. Chonphatna dinga lunga tahsan, atahsan chu la, chonse vanga, aloipan, Christa nahile nang kihuh ing, Luke bung 23 chang 47 a. Keini jong nei 39 a. Keini jong eihuhhing in ati le aloipan, aloipa pho. Nangin Pathen jeng jong nagin lou ham? Atahsan chu la. Abana kaman phondoh kit. Jesu nagam nalhun tengle eihe jingin o, ati le. Tunin tahbeh a peh nahi. Gam loupi a Paradise a keitoh i umkhom. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in Noah kong chu dan khat, dan ni, dan thum, Pa khang a van gam lutna di, Chapa khang a van gam lutna di, Lhagao khang a van gam lutna di. Hebrai bung 1 in gut chom, gut chom eina peh u ahi. Hijeh chun tu khang a chonpha hina di, ichonset u ngaidam ngai. Ichonset ngaidamna diuva chu ipi? Ilung u hei uva, ichonset ngaidam diuva Pakai Jesu mina baptize ichan ngai ahi. Hijeh chun kei seinu jong kagimin, nangho ngai jong nagimun na. Nalulhu gu teitei uvin. Phat man atamin. Hijeh chun avela nute kimna kiseina ding umlou jeh a chu kei jong kaha pan ahin. Hichan a chun hut khat na ngah kit utin, nanop u le kasei kit in, nanop kit lou le aban vang kangah ding tan. Lasa dingin khat. Chongsi. Pathen vahchoi lasa dingin kan kouve. Hallelujah. Pakai Jesu Christa la phu ijakai Pakai Jesu cross a hi akichaisah le, mi jousen atahtah ham tia mi kinga gam. Ahivang ahilou dan. Pakai Jesu cross a pat ahin lalhah uva lhan a pat hung thodoh nunga thulhun thah ahin lhun kit a, Pentecost ni a ni 50 ni hung kipan pan ti ho hi la hatah hi isah diu hin tin, nu dang dang ho jong hi hung Pathen in talent eipeh ho hi hatah iman diu. Kei jong hi hat talou kahin, Pathen in eipeh talent hi kei sanga hoijo nei jong tamtah i um mai thei diu. Ahivang ikisel u hi di chu. Kei banga ikisel lou diu, ikipohdoh diu, ipan thei chan chan a ipan diu. Lasa hin, ipi hijongle Pathen in eiman nomna chan a hi ikipeh diu. Thingkang jong Pathen in aman a le lhing ahi. Songchang jong Pathen in aman le lhing ahi. Bonlhoh jong Pathen in aman le lhing ahi. Tui jong Pathen in aman le lhing ahi. Nang jong nakipeh a le Pathen in aman le nalhin ahi. Kei jong kakipeh a le Pathen eiman le ilhin u ahi. Hijeh chun thil jouse Pathen in aman nom chan aman ahile alhing lou di khatcha umlou, ikison lal lou diu ahi ti chu kahin sei ahin. Le ithupiu chu in jon kahin sei in, agan gangtah in jong kasei in kachai ding ahitai na. Phat abana jong um nalai ahi jeh in, kikou khom ahah jeh in, ilamkai ho afel mama jing uvin, ikikou khom kim ni pet uva hi, Pathen thu jong hi kha deu jong, lhum deu jong, al deu jong, thu deu jong hi, ngai leu chun, ngai lei ti eideisah nau hi loupi kasa in tun jong phat eipeh be nalai in pung 2 le keh chan atiuvin, pung 2 le keh hina ding hi minute 10 ham khat bou um in 15 ham cha bou ahin, hin sei ing katin, chuteng le kan ngah ding ahitai. Pathen janan ana ding cheh u hitiuve o. LAD Day toh kilhon in Proverb bung 31 chang 30 na hi, jol siusiu a um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna bei ahi. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat ding kilom mong ahi. Hitobang numei chu akhut soh atoh ga peuvin lang, khopi kelkot phung jousea hitobang numei hi atohna jousen vahchoi cheh hen. I Bible chang theng u Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh u hen lang. Nu mantam ihiuvin, eiho ibon uvin, ichate dinga hi nu mantam ihiuvin, ijipa dinguva panpitu poimo tah ihiuvin. Hia chu ichaten nikhat ni tengle anoi langa ijipa uvin jong kisonna einei uva, ichaten jong kisonna eineipi ding khop a insunga hi nasatah a ithupiu banga hi, Pakai ging jing numei, pachat chat dinga kilom ahi, hithei cheh din, ama khun eiho a miten thulhung ahin mu theina dingin nasatah in panla u hitiuvin, eiho a ichate pengdoh ho, mi minthang le mi loupi in Bible in kijih thei in um hijongle, mi masa in joh a isei ho, Ruth ho, Ruth in jong chapa Boaz toh athumanna jeh in Obed ahingin, Obed chu koipa ham? Jesse pa ahin. Jesse chu koipa ham? David pa ahi. Hallelujah! Hijeh chun Hannah cha chu koi ham? Samuel ahi. Hijeh chun tunin nute a kona mi mantam tahtah peng ahi. I Pakai Jesu, lei le van sem i Pathen u jong, ami semsa mihem nang le keite eingailut behseh a, adam chilhah ahin, Jaira chanu jong ahi, akaithouvin. Hijeh chun Pathen thuguh, thukim, thukisel guh Pakai Jesu a akim akisel tamtah um ahi. Isei jou lou diu hin chan chu hin tin atou kit tauvale. Nang le kei Gentile te dinga chu Mosi hi kit talou, Cornelius. Tunin sopite ho, Jesu mina baptisma ichan nau hi vellutna helou, apoimona helou a i um kha diu kakichat jeh a chu achaina dia akhum kha dia kahin man got ahi. Nataona ho, chaga gentheina khotona thilpha bol, Pathen anga nataona, Pathen nangaisahna, ijakai nalhung ahi vangin nabol ding avah na um e ti chu. Abol ding avah chu ipi asei em? Chule tun nangman Joppa mi 40 lang Simeon amin chom Peter asao kakousah in, ama twikhanglen panga savun khui Simeon in a alhung e. Na, abol ding avat um nalai chu tulai in sopite ho, Cornelius tabang ataona, a insung mi jouse Pathen ging, tao jing, chaga genthei khoto, thilpha bol vangam a lhung ta i um lou diu chu. Cornelius vang chu lhung ahi chu, ahivang nabol ding avat na um e ti chu. Hijeh a chu abol ding avat pen tah chu ipi ham? Twikhanglen panga savun sem Simeon in a Peter alhung e, ama kakousah in, aman nahil bang bang nabol ding ati ahile, ani li ni a Peter ahung lhun a chu ipi ham abol ding? Shortcut in sei nge. Chidang namdang te Lhagao Theng chan. Gentile Cornelius amasapen. Jesu Christa mina baptisma chang masapen hi Cornelius Solchah bung 10 a. Chuin Peter in thu chucheng asei pet tah in aja ho jouse chunga Lhagao Theng hung chu tai. Chuin cheptan ho lah a, atahsan Peter hin hanpi chengse chun. Lhagao Theng kipe chu chidang namdang ho chunga jong akibul hah jeh chun adatmo lheh jeng ui. Ijeh inem itile pao chom chom a thu asei uva Pathen avahchoi ajauvin. Chutah in eiho banga Lhagao Theng changa hite ho baptize chan louna dinga twi kham te akoi um am ati. Chuin aman hiche chu, chuin aman Jesu Christa mina baptize chang dingin thu ape tauve. Hallelujah! Lhagao Theng thu asei phat a Lhagao Theng chang u, chuphat a Pakai Jesu mina baptize chang dinga ape. Hijeh chun Pakai Jesu thu tahsa phe hung kisoh, Bethlehem a hung peng cross a thipa hin, leiya len sunga Nicodemus koma penna ding ama hung umlou tengle. Van gam ilut theina diuva, inu sunga khatvei ipen hin Pathen gam ilut lou ding jeh a Pathen gam ilut theina dinga, mi koi hile, twi a le Lhagao a thah pen kit lou le, Pathen gam alut thei poi. Pathen gam ilut theina dinga, twi ipenna diu, Lhagao ipenna diu chu, Cornelius ten abol tauvin, iti abol uvam, Pakai Jesu mina baptize achang uve. Hijeh chun tunia baptize chang te eiho hi, injo proverb a isei banga chu, Pakai ging jing numei hi pachat chat dinga kilom mong ahi. Iji chate insah inlhang houbung mi chauh hilou, polam mite pachat chana i um uva, chuteng le Pathen thu alenggam ahung kehletna dinga Pathen loupina domsanga ipan theina diuvin tuni nute ele de, deimanga hung jouse Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh cheh tauhen. Kaphat hichan hitahen, conductor hon phat kilah tahen. Pathen thu ngaitah eiseipeh u, sopinu Kimlam Pathen in tamtah in malsom intin, tun program aban cheu hitin. Group song vahchoi la eisahpeh ding uvin, Peace Guard nute ho, amaho in amun le aphat hung kilo diuvin Pakai min in ikou uve, Peace Guard nute ho. aban cheu hitin. Thuchom seikhomna ti tunia nute hung kikhom ho jouse hin thusei nom chomcha cha i um diu tahsan umin, hiche chu thuseina phat chomcha cha mang dingin koipen hi koi koi hijongle phat ong kahin hong e. Conductor chunga kipa thu kong phong e. Le kipa um lheh jengin, tuni LAD Day matna dinga kin gon program i sem ho kipa thanom takin i mat thei in, kipa um lheh jengin, abihtah in chulai a nute ho kum 70 val ho kapachat lheh jengin, kei kum 61 bou kahi a, kakong na in tin achang le kading in, achang le chibang chibang in exercise kabol in, hahsa kasa in, pungkal ni val jep i tou tan, alam lou ho chu, ading lou ho chu ding tou talchal ihin, ama vang chulai a lungdam sel a, phunnoi lou hel a, 70 val hihen lang, 70 thing lou hihen lang, tunia LAD Day mana minu, mipa, PYD, usher ho jouse le lamkai ho chunga kipa thu kong phong hihen lang. Nikhat bou ahi jeh in, i deidan banga mat thei lou ahin, tunia i kin gon mat dan ho chu kagel a le kipa um kasa lheh jengin, pengthahna dihtah le hou dihtah helou te a dingin jong pengthah theina, i hou Pakai khat seh bou helou ten jong het theina khamtah sopinu Kimlam speaker a pat in i ngailhadoh thei in, i vang apha lheh jengin, speaker jong Pathen in tamtah in phattheiboh hen lang. Chule, kei jong kam khat kam ni kasei nom chu ahile, Pathen thu sermon lampang hita louvin, Proverb bung 12 na chun, chang 4 a chun, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhu ahi jengin, jum le jamo boldoh nu vang chu ajipa dinga agu achang motsa tobang ahi. Tunia nu hung ho jouse hi numei jinu pha nahi nam? Najipa dinga lallukhu nahi nam? Najipa hankhum hankhum jing minu nahi uvam? Ti hi nalunga nagel din kadei. Minu hangse deu, mipa chan chang dinga chu imu jong tuitang tah a imu thei lou, don ding le neh ding jong ne ngam don ngam louva mipa te hi um thei jong kahiuvin. Chujeh a chu tuni khoa LAD Day man ho jouse minu te hi numei jinu pha naboncha hi a, najipa a dinga lallukhu hi chet dingin kahung request ahin. Chule, jum le jamo boldoh nu vang hilouva, ijipa dinga nunel umtah, jipa dinga agu achang motsa tobang hilouva, jinu hoipen dingin kadeisakna kahung landoh ahi. Chule, Proverb bung 13 chang 12 na hin, kinepna akeh tengle mihem lungthim adammosa jin. Hijeh chun lungdei akimolso a ahile, hin thingphung banga hing jing thei ahi atin. Kinepna akeh tengle mihem lungthim adammosa jin. Tunia nu le nu ho jouse hi nakinepna chu number one a napa, najipa chu nakinepna number one ahin. Najipa chu ahung hisel louva, ahung dammo a, ahiloule them lou ding, don lou ding, nek lou ding, khamthei ahung bol tengle chun nakinepna chu ahung keh ahitai intin. Najipa nakinepna pentah akeh louna dinga avetkolna mo chu nang nu a kinga ahi, ti hi ilunga igel din kadeiyin. Pung 8 a hung avahdoh a, pung 10 val a ahung kile talou ahile, ajan kit le chun, opoleng lunga seise jeng louvin, onem tah a, mama pa, Lena pa, jan nitla chu navah sot behseh in kachanga kaum le ka imu jong imu theilou. Kahung gel, kahung gel lhonin, navahdoh ding ahitah le, kei toh vahdoh tai ti o, tia alungdamna ding kha ihol angaiyin. Chuchu jipa dingin ahin. A second a ding chun, Lai Gilgal ji le chate nupa ahung kicheng tengle, chate ihung nei ahile, ikinepna chu chate hita chu. Ichate hi ivetkol hoi a ahile, i kinepna chu keh lou ding ahi. Amavang, kinepna keh teng le mihem lungthim chu adammo sah jin ati pa chu. I chate, i thu banga nung louva, sikul kai dinga i tia le, i sol a le kai nom lou. Houin kai dinga i sol a le kai nom lou. Sunday school a dinga i sol le kai nom louva um le, nu te a dinga chun lungthim chu akeh jing ahi, i kinepna chu akeh ahi jing ta. Chijeh a chu nun khovel asem ahi ati tobanga hi, lai gilgal lu tahtah, cha le nao i nei ho hi, Pakai deidan bang tah a i vetkol apoimo le jing ahi ti hi i lunga i gel din kadei in. Chijeh chun, chilai a Proverb 15na thu a, onem hiva mi akidonbut le, lungsat jing jong alungdam thei in, amavang opoleng lunga thusei hin mi aphin lunghang thei e, ati hi. I jite, i chate, i sopi ho, i houpi dan hi, onem hiuvin na houpi ji am? Na department lamkai ho, tunia LAD lamkai ho, committee member ho, bial pastor pa, hou lamkai ho le, department lamkai ho chom chom le minu mipa, i angsunga, i member ho, i chate ho, i tute ho, i houna pa hi, opoleng lunga, lunghang tentena i hou ahile, hung kicha intin, hung kithin intin, umdan hung helou ding ahi. Amavang, onem hiva mi i kihoupi a, i welcome ahile, mi chu alung anom, nom in um intin, atha jong hung dam ding ahi, ti hi i lunga i gel din kadei in. Chule, Mother's Day chungchang kha ajou a chun i sei chai tan, eiho a dinga chun 1994 apat chun 1st November chu LAD Day a kimat in. 1996 apat chun 10 May hung kimat kit in. Chijeh chun tuni kho jong hin i mat nalai in. Leiset pumpi a Mother's Day amat chu every second Sunday of May amat jin. Houbung mi chom chom le loi le gol, minu mipa gam chom chom a um ten jong Mother Day's gift le Mother Days for praying ti ho thupi tahtah in aman in. LAD Day hi eiho UPC a dinga nute ni ti ahin. Leiset pumpi a dinga nute ni chu May a Sunday ni vei channa hi ahi jing in. Houbung mi hihen lang, houbung mi lou hihen lang, Mother's Day chu leiset in apoh dungjuia hi Mother's Day gift chu ajouva speaker nu in example, numei chapang khat in anu ana mollimsa, avuina tlanmol a chun pahcha hoitah ape ti akimu in. Tulai a hing le dam a, he nu ti thei hi tuni hin, chilai a hoi chu anute um talou ding hesai chu kum 70 val ho hi. 50, 40, 30, avangse ho chu kum 10 lhin lou ma jong nute um talou hi. Chilai a kum lhom deu ho, he nu tia nu nei ho jouse khut tung iti ole. Nu nei ho jouse khut tung ti, LAD te. Oh, hallelujah. Khut tung thei tam nalai e. Kipa um e. Nu nei, penna nu nei ho hin, nute hi du tai du ta, nek ding don ding le, i hou le jong, onem hiva, i hou angai ahi ti hi, i lunga i gel din kadei in, chijeh chun, nu in leiset asem ti hi i lunga i gel jinga, iti lai in jong, i lunga i gel jing din kadei in, houbung dang ho chun, LAD numei ho hin uniform neilou ahin. Tunia eiho Churachandpur District in uniform apoh soh kha, uniform dihtah, akang lungthim jong kang thengset thei dinga, leiset a i um lai jong lungthim uniform jong thenga, Leng Jesu toh i kichen ding teng le jong lungthim thengsel a i kicheng ding ti hi akikongmu thei in, akimu in. Minu ho chun Mother's Day amanna tua last Sunday khan, Mother's Day mat dingin akigong in, ahaosa le haosa lou, akikheh akikheh in, Mother's Day mat a dinga sangkhol athah, akhui nom loi atamin, akhui theilou loi atamin, amavang eiho chu athah sese khui louva, akang ponchen akang toh inei a le lungdam selin Pakai vahchoi a nikho imat theina pa hi ivangpha lheh jengin kasa in, chuchu kakipah thu kahung seiyin, chule van dressing bang thengsel a ichen ahile, nute mopohna jong hi lungthim thengsel a chate a dinga jong hi inei angaiyin. Chule kam khat kam ni bou, chate, naote, naosen pom ho jong chu um nalai maithei. Naosen pom i um talou ahile jong, apom lou ten jong, apom ten jong, nao inei ho le cha inei ho, mou inei ho jong hi vetkol dan them angaiyin. Nu thenkhat ho chun naosen noi achepsah a, thenkhat in amel jong smiling, kipa thanom tah a vetsah lou, chep loi loi o, chep loi loi o, kasem ding atam e, chep o, chep o, chep o, atia, anaosen ho chu imacha helou, anoi chep lai chu abeng nop nop, abeng nop nop, athilbol ding in alungthim a um intin. Kachanu nu, kachapapa, kanaosen hin ipi lungthim anei di o, smiling nei takin naosen, nomtah in chep o boi, chep o, chep o, chep o, nomtah in. Kahung phal mama e, kahung lungset mama e, tia smiling nei tah a naosen khu ivetkol angai hi. Chuti ahilou a le, naosen pao theilou, imacha igel lou nu le pa hin nu lungthim ahi hi. Sikul a isol ding teng le jong, an ne loi loi in, ne loi loi in, navai gei ding ahitai. Nasangkhol ho, na uniform ho khoilai a um am, tia hankhum jeng ding hilou e. Bottle ho akim nam ti hoitah a ivettup a, kivan loi loi o, che loi loi o, tia hankhum jeng ding hilou e. Avan ho, abag ho jouse chu lakhom a, in maiya gari apo ding ahung am, kenga che ding ham, gate chen chu boi, nomtah in pi chu sikul lamkai in lang, nani so nasang ho nasei sei chu hoi, hung ding o tia, gate chen a smiling nei tah a nalhahdoh a, boinu, boipa, nomtah in lamkai in lang, gari nahung po ding ahilou le, kong lampi ding ahi. Chulai in gate in kalo welcome ding ahi o boi, nati le chun alungthim dam ding, alekha sim jong hung them ding a. Chuteng le Sunday school a isol ding teng le jong chutima chun, houin a isol ding teng le jong chutima chun, tulai in minu mipa atamjo hin, ichate hi keiho nanu toh, napa toh, iti lou le, nuten ipa toh vakikhom katin, paten inu toh vakikhom katin, nangho chu kimol in lang, TV vet in lang, ti kamchang hi tamtah um hitai. Chate hi Sunday school bou hilouva, Sunday nilhah ho le houin kaikhom ni hin, chate hi houin a pui a, Pakai vahchoi a lamdan ho jong hi ivetsah a, speaker in thu asei ho jong hi ingaithahsah angai hi. Apilhin theina ding ahi. Chijeh chun, sikul chapang hihen lang, houin lam hihen lang, bazar a umchan ding ho jouse hi hankhum jeng louva, onem tah a puihoi a advice peh hi thil poimo tah ahi. Chijeh chun gennom seinom tamtah kanei in, LAD mopohna kalunga um ho hi, ahivangin tam seina ding phat hilou, minute 5 bou hivanga minute 5 val kahung sei hi. Chuho jouse chu nuten LAD Day imatna chunga hin, cha le nao ivetkolna hihen lang, onem hiva chate, isopi ho, imember chanpi ho hi hankhum jeng louva, opoleng lunga hou louva, ijite, ipasalte hi hoitah a ilup ding kon le jong, mama pa, kapi lo hi chi hi anom jo hi, nangin kham jing o, ti le, kamchang khat bei bei jong pate chu nui nui jing kahiu. Amavang, chilai in lum o, nang pa hi nanam seh seh toh, tia ihankhum ahile chu, jan khat a bottle khat adon ahile, a next night a chun bottle ni hung don jing ding ahi. Chijeh chun, chate toh jite vetkolna hi nute mopohna thupi pen tah ahin, kipah thanom tah a, Sunday devotion ho le, an neh ding kon, lup ding kon ahin devotion hoitah a, athei chin a, nu in leiset asem ti pa hi, icha ijite hi, Pakai Jesu Christa anga puilhung theitu ding chu LAD te hi i kingana len pen ahi ti kahung seidoh ahi. Seikhel seival um chu kingaidam intin kakipah e. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin, tunia LAD Day mang thei a iga um hi loupi mama jengin, hitobanga phat pha eimansah u i Pau Pathen, amasapen tah in Pakai Jesu thangvahna kahin pe masan ahi. Kipa umin, tuni in banner kamu, kahung lut chun banner kamu le nom kasa in, kangaito le LAD lamkai te afel dan kamudoh in. Abanin, lamkai ahah dan hi akai khalou hon ahet lou ding ahin. Lamkai hah dan dan chu LAD Day manna ding seh seh hi tha ijat asen diu ham na. Alungsung u ijat asen diu hitam. Athau ijat asen diu hitam. Kangaito le, lamkai ho kahin pahcha mama jengin. Athau sen nau, alungthim sen nau, ima jouse a pan ahin lah nau te kangaito le kapahcha mama in. Amaho thum jong Pathen tamtah in phatthei boh hen lang, tujan chu kalungthim in. Guha ju a ju khovah kei chu kalung adong thim in. Ahivanga LAD hijat pi hin taona mana hile, ipi dia nikho kiman da ding ham. Pathen in LAD hijat hin, Pathen koma tao tei inte ti chu tujan kalunggel ahi. Kangaito le Pathen eilungset uvin, go le dai ho jong kho hung vah le kichai kei jeng. Kangaito le, o, Pathen hi aphan alom lom e. Itaona ho, LAD hijat pi hin athum tei ding, paten jong eitaopi tei diu, chaten jong agel tei ding, kangaito in. Hijat pi taona chu Pakai in sang tei intin, LAD Day vang hi paten kimang nante ti chu, tujan kakingaitona kalunggel ahin. Pathen in itaonau le ikingaitona ho phatthei aboh in tuchan a, go jong ju louva, kipah le thanom a sermon te ingailhah uva, la te ingailhah uva, kitilkhouna thu te ingailhah ho loupi kasa mama jengin. Kakipah lheh jengin, hitobanga eipuitu avel avel in, Pakai Jesu Pathen thangvah in um hen lang, ningkum kum masa in lockdown ahin. Pathen thu mobile a bou ingai uvin, Pathen thu mobile a bou ijauvin, la jong thu jong ingaito le aloupi dan hi Pathen in tukum, kum 2022 hi damsel cha tuni chan a houin kai thei a um uva, LAD Day ho iman thei loupi mama jengin. Ningkum a jong chun akiman nom tuntun in, LAD secretary nu deh deh chun ajan lunggel alhagao va nasatah a LAD Day man ding a vision a, alhagao va nasatah a amu ahitan, abol ding dan jong ahivang kimang theilou hi. Kangaito le tukum a kipah tah a iga man ho hi loupi in, lamkai fel tah tah inei uvin kakipah lheh jengin. Tichun advisor pa jong, miching tah, mi fel tah, idea nei tah Pakai in eipeuvin. Kangaito le kakipah lheh jengin. LAD lamkai ho jong hat jong ahat thei uvin, chuteng le pil jong apil in, ima jouse a Pathen in apuij uvin kakipah lheh jenge. Mihem loupina ding hilouvin, Pathen loupina dingin kaga seidoh nom ahin. Pathen in abonchauvin tamtah in phatthei boh hen lang, teng le LAD te ho jouse jong hi, tuni hi kipa thusei a kahung din mong mong ahin. Adang dang sei ding kagel jong ahipon. Tuna nikho pha eipeh nau, tujan kalunggel kangaito nau le, lamkai ho boi ding dan kagel. Angaito nau lungthim ijat asen diu ham ti kagel. Athao asen diu kagel. Lamkai sa hijeh chun aha ha ahin. Hijeh chun tuni hin kakipah lheh jenge. Pathen in eimapui uvin tukum LAD iga man thei uva. Tuni a jong isei khom uva. Ankong a gon dinga, ahilou le bol dinga isei lhah u jong hi kakipah lheh jengin tuni hin loupi kasa in hitobanga eipuitu i Pau Pathen, Pakai Jesu avel avel in loupina chang hen lang. Tunin mipi ho, LAD ho jong hi mi pontho thei mama jeng uvin, Songja khopi jong Tuithagal lang peh hin, tile gam dang dang jong agamla thei mama jengin, hijongle pontho tah a nute pan ilah nau hi aloupi kasa lheh jengin, Pathen in nute ho jouse tamtah in phatthei boh hen lang. Tuna pate ho jong, khangdong ho jong, thanom tah a neihung op nauva hin, nangho jouseu Pathen in tamtah in phatthei naboh hen ti kasei nom lheh jeng. Tunia kahung din lona pen chu, Pathen phatthei ichan nau. Ningkum a mang thei jongle, tukah iman thei a, tukum a iman thei jeh uva chu kakipana jal le, lamkai ten jong pon thotah na atohna ho hi kamun ahile loupi kasa mama jingin, chun kipa thu seilou thei kahipoi e, minute 1, minute 2 jongle ding nge ta chu hung ding kahin, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh soh kei tauhen ti chu kaga seidoh ahi e, kakipah e. Tua hi achaina lang hung lut ihi tauvin, tousim lheh jongleu hen phat ngah ngah hamham u hitin. Hiche laiya special number a hin Sister Changsi kiti chu anjouvin speaker nun akou tan, ama hi hin kou da tang kating. Tuin President nu phat chomcha khat lo dingin ama phat kahin pe e. Phat nasot lheh vangin tehse ivet le lungmonna umin, atou hamham uvin. Hijeh chun nute ho chunga kipa thu kahin phongin, thu ngainom um tahtah ingai lhauvin. Tuhin keinin kin neokhat hin nei hon ing kating, speaker nu hi memento LAD ten isempeh u ahin, envelope khat toh ipeh diu ahi jeh in, secretary nun hin simdoh le kipa um inte. The United Pentecostal Church NEI Ladies Auxiliary Department, Churachandpur District, Tuibong Local, kipa thilpeh, Sopinu Kimlam Haokip, Tuibong Ladies Auxiliary Department, LAD Day kimanna a speaker a neihung panpeh jeh un, kakipah uve ti vetsahnan hiche thilpeh hi Pakai Jesu minin kipa thilpeh in kahin peuve. Pakaiyin tamtah in phatthei naboh jing tahen. Dated Tuibong UPC, 10 May 2022. SDI Sister K Hatlam President, Chongboi Secretary, Vahtin Treasurer. Hichea hin advisor pa in hung pehdoh peh u le kipa um inte. Speaker nu hung kom lhan. Nang fu ra. Speaker a neipanpi uva, Pathen thu hoitah tah neiseipi na chung uva, local lady te na chunga kipa thu seina in hiche thilpeh hi Pakai Jesu Christa min in kahin lhan ahi. Tamtah in. Theng jingin Sister Vahtuin Treasurer nu amun le aphat kilo dingin kahin kouve. Kipa um lheh jingin tuni nikho kidang tah maiya Pathen in climate hoitah eipetu Pakai Jesu min thangvah in um hen lang, tuni nikho hi sa hen lang hile ichol diu, itou jou lou diu Pathen in speaker nu hi amangcha in, ama speaker na ahin climate hi ahi ti jin, tuni kakigong khel uvin, theitui kachoh le cha joh hi ding ahin, khatvei hingse a kache uvin asat beh jeh in theitui kakipoh u le, ama thusei jeh in adap in theitui don louvin kakoi un. Tunin jong ka flop thim kit tauvin. Ama thusei a ikou teng le cha sa lei um di dan ahi ti chu kaseidoh hen lang. Kipa um lheh jingin tuni in vote of thanks sei ding kahin, sei ding hi abul hoiya pat ding, iti ding ham ti hi kahepon hijongle seinom hi kahou mama jingin, kipa um kasa lheh jingin tuni in local pi in LAD Day manna dinga phalna eipeuva, local board jouse chunga Pakai Jesu min kipa thu kahin phong un ahi. Amahon eiphalpi hileu, nute ni imacha ibol thei lou diu ahin. Amahon eiphalpi jeh u tunia jalen tah maiya eiho LAD Day iman thei u ahi ti chu iga phondoh u hen lang. Chubana nute ho thumang tah in, seingai tah in i um uvin, tuni in iga het thei dinga chun nute hi 100 lhing hijongle 98, 99 ti lai hung hi maithei hin, hijongle tunia nute member list kilana a chun 78 in present eibol thei u jong hi a percentage ahoi mama jinge, lung-oi jing ding ahi, tunia jao thei lou ho chu amaho jong avangse ahi mai in, hitobang phat lemchang tah LAD Day hi kimoh man jou lou, chubang, abang le section a imang uvin, abang le district a imang uvin, ei sunga local a LAD kum 70 a tehse lang, mun danga iche tengle, ahat laise akiche in, afel laise akiche in, local a sese chu nute nikho hephalou in akikoi jeh chun, tukum chu hapan a kapan uva, local a mang u hite, eihon jong kum 70 chunglam ho hi thil, kipa thilpeh ho hijongle neocha cha beh bol u hite ti chu ningkum a ana kigong ahitan, lockdown jeh a kibol theilou jeh a chu tukum a jong hi local a man teitei ding hung kisom a, hitabang thil kibol thei ahi jeh in jong, akibol hita jongle, thilpeh kipe go jongle, nute ho, ahan lang ho nangho hung hileu chun, keihon thil kahop u chu, ala di um ta hih beh le, a value umlou hin. Tunia kathil hop ho la thei dinga nangho jong hun lemchang tah Pathen napeh u, tou jou thei a nakoitupa Pathen thangvah in um hen lang. Chubana, kaga sei kit nom khat chu, tu jong hin neh le chah tamtah kisem ahin, na inkoteu, nachate ho, ahung lou, ahung thei ding um jongle, WhatsApp ham, ipi ham kicall uvin lang, bu hung ne u tin lang, phat kichai le, ahung ne thei ding ho chu kikou uvin ti jong chu kaga sei u ahi. Neh le chah nengsel, eihon sum tamtah ito uvin, iji ichate ho ane lou a um chu anop poi na, ana kikou uvin lang, napui ding ho jong chu bu ne ding, bu ne phat neite hung u tin lang, aguh chan nakikou uvin ti jong chu kaga sei ahi. Chubana bu hon dinga kigong ho jong, thanom tah in, bu eihonpi uvin, bu hon ho, pate ngen bu kihonsah in, amaho jong thanom thei mama jing un, bu eihon hopi ho chunga jong kipa thu iga phong in ahi. Chubana tunin kasei hi amasa ding, anukha ding umlou a kan ban sei jing de, nei nahet them diu na. Chubana tunin jong, camera, video kila hi, LAD sunga kiphal tah, Pathen ngaisang tah, eiho lah a hin mi kiphal atamin, lamkai in akijil lou thu ahi, sopinu, Vahboi te insung in jong hiche video hi keihon podoh unge ati jeh a chu kikou ahi na, Vahboi Vijang a um, Easter Sunday ni a hung lut te chu ahi, amaho jin jong, amaho chunga jong Pakai min kipa thu kahin phong kit ahi. Chubana vahchoi la eisahpi ho, aveng aveng a Songja khopi ahin, Peace Garden ahin, amaho hi, compact area na cheng diuvin, la jil ding iti le, hiche lai hi i center lou hinan, la jil khom ahah behseh jeh chun, a compact a cheng diu, Peace Garden to Songja chu kigong le, la hin sa thei uvin te kati uvin, ahile amahon jong, nute thusei, imacha agel lou a ngaisang tah a, vahchoi la eihung sahpi ho chunga kipa thu isei kit ahi. Chubana chang la sah a jong, Tuibong LAD, Tuibong te hi, adeh in LAD te hi kahaosa uvin. Speaker di jong kanei uvin, lasa di jong kanei kit un. Sum toh di jong kanei kit un. Anom anom jeng khat in aumdoh tan. Kakipah lheh jengin. Artist tamtah umin, tunia kikou lou, thethem jong adamlou jeh in kikou poi. Artist a nute eipanpi ho chunga jong kipa thu isei in, chubana nungah lasa Martha chunga jong kipa thu iga sei kit ahi. Chubana pate, LAD Day kijapi lou hela, uniform nei hih jongleu chun, thanom tah a tou ho chunga Pakai in phattheina boh tauhen. Chubana thupi giltah eiseipeh u, Nu Kimlam, kipa um lheh jengin tuni program hi hiti ti mong mong a hi kigong hin. Asot e, akhuti e ti pou te. Min bon, sum asang asang senga akouva, anikho ijat ham angai ahin. Eihon LAD Day ni seminar paper lah tabang hel khom a sei u te, bu le me ihon man u chu ipi ham na. Bu ineh diu ahin ha sei in sei in, kiti in, aman jong asei in, ama jong damlou ahin, katija mama jeng un, apangnat ahung sei chun, kakicha mama jeng un hijongle taona jal in tuni in, program sautah eimanpi uvin, aja ho jouse jong iphatchom diu ginchat umin, ama jong, ama chunga jong kipa thu avel avel in kaga sei kit ahi. Chubana local chairman pa jong hin eibek mama jeng uvin, ama jal hin keiho hi kahangsan uvin, Lamkai ho hi ka chairman pau hi ka kithang-atpi mama jing un, ama a kon hin nasatah in keiho hi ka toi thei uve ti ama chunga jong kipa thu ka sei kit in, chubana ka ga sei kit nom khat chu banner chungchang a hin, banner ka hin tahdoh le amasapen in ka chanu nun, He nu, ibola hitia na tah u ham, mi na dong pouve eitin, in pho in phone in ka deu po, district te khompi a bon banner thum vei khel uva. LAD te a chu i tahdoh le, asei diu umlou le ka tin, ti chu ka pangchah khe in. Ahile, secretary nu jong hi jan lha chu kichom jing e tan, alung ahang in, bolpu te ka ti le, i bol in, atin ti chun, jan lha chun ka po chai chai jing un. Hijongle ka tah khel ho, PYD ten i hin mudoh pi uvin na. Hiti chun, banner ka tah u, kisuh lou sesu hijongle, ka tah thei ho jong ka kipah in na. Banner tahna dinga, ei correct pi ho le, ei hil ho chunga jong kipa thu i sei in, banner tahdoh thei a ka um jeh un jong Pathen ka thangvah in ahi e. Chubana, tuni hin, PYD, asal a kigong hitahtah, asal lou hitahtah, PYD te jong seingai tah in, ahung pang uvin adih in, asal di jong chu keiho hin, keiho hi direct hit ka hi jeng uvin, lamkai ho hi kino cheng, mejoh kap pouva kihou a, hitia chu idea jong nei man behseh lou ka hiuvin, PYD asal di jong chu PYD te dong lou hel chun keiho chun ka ban tin jeng uvin, pol 12 exam chai ho che a i kijilsah lou le ipi a i kijilsah diu ham, lamkai ho toh kitho uvin tin, asal ei panpi uvin tin, bukong som in toh ei panpi u le phante ka ti uvin. Asal a ka hin gon nauva, PYD te jong, thanom tah a hung ho jouse chunga kipa thu i sei kit in ahi e. Tuni hin kipa um lheh jeng in, seikhel jong tamtah um intin, chubana chowkidar ten jong fel tah in houin ei suhtheng pi uvin, eiho hi, kangsan a kivan hi jeh u chun, i houin sunga hung net teng le, malsomna i don kha pal jong le, boi ji in, hijongle tuni in, chowkidar ten fel tah a, houin sung ei theh pi uva, LAD Day, kitup tah a, thengtho tah a i man thei jeh u jong kipa thu i sei kit in ahin. Chubana, board member ho jong tuni in, touna kidopina a kilom tah in, member la hina uva kona kilom tah a toudoh thei a amaho jong ahung jao uva, atounau lo soh kei a, pastor nu hin, pastor pa hin, member jouse chunga jong kipa thu i sei kit in ahi e. Kipa um lheh jeng e, ka sei them poi. Hijongle, chubana tuni a, neh le chah kisem ho, i neh soh kei diu, i jou a i sei bang a chun, thanom tah a, lunglut tah a kino lou hel a i neh diu, asal hon na het diu chu, i nute ho kum 70 pha ho hi, abu nehna diu na sempi uva, amahon bu le me kido lou va, amaho ana tou diu bu le me, asal ten na peh uva na nehsah diu ahi ti jong chu ka ga sei nom in. Tuni hi uniform, kisei jeng hin. Uniform ni i nei uvin, khat chu duplicate dan deu, fund holna hin. Fund i poimo, sum i poimo teng le pon i bol ji jeh u chun, houin kaina dingin, green toh white ahin. Tuni hi, district a kona, thuchah hung kiphondohna jong chun uniform akangpa hiding ahi ti. LAD Day hi uniform akangpa hiding ahi tia kisei ahin. Tunin atamjo pi, avon lou mi ni thum ham um jongle alhangpi a atamjon, uniform jong iman thei jeh un kipa um lheh jengin ahin von jouse chunga kipa thu isei kit in. Chubana, nute ho, kum 70 ho hi, kum kit le naman thei diu ham, iti ding ham jong akihepoi hijongle, Pathen nadamsah u hen lang, nangho jong kum kit jongle LAD Day mang thei dingin, Pakai Pathen tamtah in naphatthei naboh tau hen. Tuin, kum 70 chunglam ho, ajouva present hung lou ho chu, a inkote ga pedoh paipai leu hen phante. Sister Ngahkhokim a ding hi thithem in hung lahpeh le chun phante. Nu Lamkhonei a ding hi Pajang in hung lahpeh le chun. Nu Hatpi a ding hi. Lamrosem in hung lahpeh le chun. Pante. Hung kou tong. Lamrosem. Ka mu lou le. Ai le. Ahung ta, ahung le. Nu Hatkholhinga hi U Tingchan hung lahpeh le chun, akinai dom pen. Lamrosem langa. Napi di o. Napi a di. Nu Chingkhongai a hi Nu Chong in hung lahpeh o. Mi ja. Kichai ta cha. Houbung pilhing tah hitauvin kum 70 chunglam ahung kihol le, akum ahung kisut le, kilom tahtah Nu Nengkho ho jong ana lhing nai jep lou hin, chijeh a chu pon chang lou hin, kum 70 nu tamtah inei jiu hin kipa um lheh jenge, tuni in program kitup tah a eimansah uva Pa Pathen thangvah in um hen lang, chubana, video eilahpeh pau, sopipa Lelem chunga jong kipa thu isei kit ahi e. Kasei thei san chu chan chu kipa um e. Aban ban chai chelhah thei jiuvin, eimapuitu i Pathen u loupina chang hen lang. Tua hin, kikhenna tao le ankong lhanna hi event lungjang hiding ahin. Ipi hile, kikhenna dingin, khula khongbul ten la khat ana hol uvin lang, kikhen, ha? Kikhenna dingin, la khongbul ten la khat ana hol uvin lang la khat sao hitin. Chi jou phat le, ankong taona toh, kikhenna taona eimanpi diu chu Pa Jang, event lungjang hung hintin. Ipi hile tuni lha hi, nute kaikhomna umlou ding ahin, akitna i program diu, i tampeh uvin hin sim lhang kate. Date 17, lha 5 kum 2022. Conduct ding Sister Nemneilam, kipatna la, taogolnan jui intin, thupan ding Sister Lhaijahat, lasa ding Sister Chongsi, thupi sei ding Sister Tete, kikhenna tao le collection eilhanpeh diu Sister Tingcha. Hiche chu akit Tuesday nia nute kaikhomna i program diu ahin. I kikhen teng ule nute ho jouse chu, potdoh louvin, photo shoot nei u hitin, chulai ahin. Koimacha pa ma potdoh lou ding, kikou lele umlou ding, kikhen khen le, ibonchauvin kigol toh chet utin lim ikilah diu ahi e. Pakai tuni kakihilna teu, ahilouna nathu nala kaseina te ho jouse hi. Keiho dinga malam a, kisemphatna le, hepa khantouna le. Malampi a machalna kanei thei ngeina dingin nangman nakiseidoh ho jouse chunga nangman avel a phatthei neiboh kit dingin jong kataopeh kit in kahi. Pakai tun hung kikhen ding kahitauvin, nute in, tuni nikho dama nangma jal a kaman theinau chunga, kipa thuseina tobang a ankong asemte ho kaneh khom kit ding ahi jeh in. Nangman hiche kanehna dingte ho jong phatthei neibohpeh uva, tahsa dinga damtheina, lhagao a dinga kisemphatna ahi theina dinga, phatthei neiboh uva neisuhthengpeh ding un tin jong nakhut a kalhan kit in kahi. Pakai hung kikhen kit ding kahitauvin, nilhah hun teng kamna mun cheh uva tuni program te ho hi ngailhi jinga kam thei uva. Kum kit lha kit teng jongle hitobang program te ho hi mangcha kit thei dinga nangman damna neipeh jing diuvin tin. Tu kakikhen kon uva napanpina ngaicha eihuhhing uva Pakai Jesu namin a kahung tauve. Amen. Okay. Video ka kap chu. LAD kikhom a jong nang present diu. Local secretary jinu. Nami ho, nami ne tabang. Kajolnu la. Bu la phana, me la phana. Artist. Artist. Ne theu na na. Acha. Ipi, hello, ito mo. Hey. Sa dang dang sang tu chang le ni sai, LD set ka sai. Kihon dong na. Athina lung chu sel som ko da la kam hu dong lo. Bong khat a chu sel som ko ka ti. Ama dia. Jiang in tui na sa nai mo. Kei chu sa hi an che me sa ka du. Bu jong chu tui tui na. Bu jong ko hon kip dan e jing ka ba. Tui na ma happy a? Na du na ma? Ni video. Chilang VIP a. Na ne thei na. Ahung beng ma ka ti do ko wa chu. Bu le me a kikim chana le phang.